tervist , kallid mängusõbrad , siin on Sutter ning nagu te näete , mul on jälle natuke vaba aega ning ma olen siin ühes Minecrafti serveris seekord , et ma ei mängi , tegelikult ma praegu mängin üksi , aga noh , mõtlesin , et seiklen ka natuke serveritest ning leidsin siis serveri , kuhu ma sain sisse Freaky Gamers ehk te teate , kindlasti teate , ta on palju populaarne populaarsem praegu. Oi, vabandage. Natuke kurk valus. Nii, igatahes. Kuulsin, et temal on siis siuke kena serverikene püsti pandud ning mis ma siis mõtlesin on see, et ma natuke chillin siis siin. Aga mis ma siis tahan teile öelda on see, et ma põhimõtteliselt hakkakski siis mingisugust seeriat tegema, ütleme, et mina seiklen siis siin serveris, sest mul hetkel on mul ma olen saarekese peal, see on suur saar ja ma hetkel ei saa seda kõike ära kaitsta, seega te näete, no muidugi ma ei filmi ja ei mängi kogu aeg, filmin ära, mängin midagi edasi, tee midagi, kui ma hakkan midagi suurt tegema, siis ma muidugi filmin. Aga mis ma esimese asjana muidu tahtsin teha on see, et ma ehitaks endale siis siia väikse onnikesegi. Oi, see on. Mis asja see nüüd oli? Oh my god, mis asja? Eriti kavala. No, nüüd sa saad. Vaat, nii sulle. Igatahes. Alustaks jah siis sellega, et ehitaks endale väiksegi onnikese, kus ma saaksin magada või veetöös. Mul hetkel ei ole sellist kohta, kuigi ma olen mänginud juba mingi 3 päeva või midagi selle taolist. Mul tegelikult on siuke idee juba olemas, et siin tuleb siuke puust kohakene. Ta läheb siis mäe sisse ning mäe sees tuleb siuke modernsem sisustus ja välja nägemine. What? Aga jah, mängin siis Freaky Gamersi sellel serveril ning miks see teile positiivne kindlasti on see, et see on ka crackitud kasutajatele. Crackitud kasutajatele, et te saate vabalt sisse tulla. Teistes mingi suurtamates selles Minecrafti serverites ma ei saa mängida Eesti omades, sest mis on ka crackitud, sest minu nimi on seal ära võetud. Ma ei tea, mis Genius Labs kasutaks võõra nime või mängiks mind või mida iganes. Ja seega pidin leppima siis Freaky Gamersiga. Ja ma olen teitsa rahul. Hetkel vähemalt. Sest see on PvP, mõtlen kohe ära, see on PvP server. See saanab seda, et väljas pool ohutuspiiridest sinuga võidakse teha ükskõik mida. Ära tappa ja mida ära süüa ja mida jänes veel. Aga jah, et seda mitte juhtuda, siis peab lihtsalt elu jääma. Ma mina ju jäin ellu, ma olen ikka veel elus. Minuga ei ole veel midagi halba juhtunud selles mõttes. Oi, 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 siin tuleb natuke raskem koht. Mulda oleks vaja. Mulda mul ei ole. Okei. Kahtlen, tavaliselt on mulda just kõige rohkem, aga noh. Me oleme väga kaevamas ka käinud. Issi nüüd see kurk ikka tapab mora võrsti. Ma arvan, et ma teen siukese ühe see praegu. Hiljem ma natuke muudan, mul on lihtsalt hetkel vaja, kus ma saaksin öö ära veeta. Et kindlasti tuleb siia ülemine korrus millelgi, alumine korrus. Jah, ega ta siis siuke tavaline onnikene, nagu te näete. Nagu te näete, mul on buffid peal, sest selle serveril on sõkene mood peal, et sa saad endale klassi valida, et kas sa oled ravitseja, ehk siis meedik, rüütel, hüpukõit või siis veel oli midagi vist. Vist oli assassin ka. Midagi seal tahab. Seega,
ja siin väga palju inimesi ei käi selles mõttes, et minu meelest Vikikeemras on reklaami, oi see on näeb küll päris juba välja, on teinud reklaami küll, aga ma nüüd ei oska vastata, miks ei ole siin nagu inimesi ja vaatajaskond on tal piisavalt suur. Vaat, et ei tea kahjuks, aga mina hetkel olen rahul, saan mängida. Ei olegi vaja väga palju inimesi, aga noh, te võite tegelikult ju liituda, keegi ei keela. Et tulge, mängime, mängime, mängige, sest minuga koos te arvatavasti mängida ei saa. Sest ma hetkel siin teen üksi asju, olen alati üksi teinud. Et jah. Te võite ju omaette siin olla, et või siis tunda rõõmu, et ma olen ka siin või mida iganes, mida iganes veel, mis teid ka õnnelikuks ei tee. Mul oleks vaja teist värvi puitu, aga kus ma seda saaksin, on hea küsimus, sest mul on siin ainult ühte värvi puidud ja pood siin ei tööta. Ja mul ei ole klaasi ega midagi. Seega ma pean tegema natukene teistmoodi alguses. Kindlasti ajapikku see muutub, et ma teen midagi paremat. Nii. Opa. No september on käes ja inimesed siis kindlasti käite nüüd enam ja olid koolis, enamus minu vaatajaskond käib arvatavasti koolis. Kuidas teil, mida te siis loodate saavutada, rääkige mulle, mitmendasse klassi läksite, tuli kedagi juurde klassi või on kõik samamoodi. Siis on. Välja, välja! See läks küll napilt praegu. Nii kui mängi. Jah, rääkige mulle siis, mis koolis, mis te koolilt ootate ja nii edasi ja nii edasi. Mida soovite saavutada ja särki värki. Nii, mis mul veel rääkida? Ja hetkel mul on natuke rohkem sulkast vabast aega, sest tõruk käib ka koolis. Ja siin on soopsid, et soopsidega saab raha teenida ja tulekul on ka nagu ma aru sain pood, aga hetkel ma ei ole väga serveri omaniku näinud mängima. See on ainukene miinus, mis selle serveri kohta hetkel öelda on see, et mängu, tähendab serveri omanik ei käi üldse eriti sees. Aga enam ei olnud, et eriti väga ei olegi teda, sest ta võiks oma serverit ikka hoida ja teha lõpuni asjad. Okei, see näeb natuke jube välja, aga ma pean hetkel leppima sellega. Eks ma kunagi tee selle paremaks. Hetkel lasta olla selline nagu ta on. Siin paremine maati, paneme kanni maati. Minu buffideks hetkel on siis kiirus ja kõrgusõpe. Et siis ma saan kiiresti liikuda. Kui sa valid näiteks mingisuguse rüütli, siis sa liigud üliaeglaselt. Ja aga sa oled selles tugev. Nagu ikka need eelised ja miinused käivad käsi käes. Ja ongi mul peaaegu minu väike onnikene valmis. Minu väike onnikene. Nii. Võt, nii. Opa. Nii, ja siia siis läheb mingi asjandus, nemadi. Mida ma arvan on see, et ma teen siiski sellest ma teen endale ukse.
sest ma ei taha, et mingi zombi tuleks mulle sellel kallale. Seega siis on vaja ka kaks nuppu. Nii. Aa, ja katus. Katusele ma ei ole üldse hetkel mõelnud, jah. Ja siia peaks ka siis midagi tekitama. Nii. Teeme niimoodi. Vapa. Ja siis paneme niimoodi. Op, oih. Oih, oih. Ja lähebki niimoodi, väga ilus. Väga ilus. Ja tuleb, oi, mingi lag jälle. Ära hakka lagima, kuule. Kuuled või? Ei lagi. Kuulsid? Ei lagi. Issand Jeesus. Sa ei lagi mulle 15 FPS-i, kuule. Lõpeta nüüd. Lõpeta. Jaa. Mida ma tulen siis kohe tagasi. Nii, jätkame. Ma ei tea üldse, mis juhtus. Et, pole ammu sellist asja olnud, et... Ma ei tea. Aga kuhu me jängi? Ma ja ehitasime... Ja ehitamise juurde teeme. Ma selle veel 30. Ja ainuke asi, mis mul on jäänud, on katus. Et mingisugune suke tüüp sealt ei hüppa mulle kaela. Aja, mul on veel see pool ka täitmata. Vahet pole. Mis see olla? Siit ei saa nagu nii keegi läbi. Kui nüüd siis vibu laskijatega. Vibule, no jah, skeletonid. Aga mis katuse ma võiks sellele hetkel teha? Mul ei ole õrnaimuga, mul ei ole üldse ressursse ka hetkel. Ainuke asi, mis ma saan teha, on kivikatus, aga kivikatus üldse siia ei sobi. Ja ma no, vaatan teda, vaatan. Arvab, et on mingi tähtis tüüp seal minu mäe peal. Ma arvan, et ta saab surma. No näed see. No näed see, surma said. Surma sai, jah, ei saanud ka. No kus sa oled? Tule siia. Tule siia. Tule siia, mõtlesin. Jälle sa lägid. Ei tabanud. Kahju. Aga jah, see ongi siis minu praegu onnikene, et ma panen arvatavasti lihtsalt siia mingisugune palgid peale. Nüüd tuleb suuke kast hetkel. Ja see on hetkene siis praegu, et millal aega on, ma jätkan mängimist siin serveris. Külastage ka. Ehk leiate minu... Oodake, et siis minu saart ära ei võta. Võt. Ning jah, sellega ma siis tänaseks lõpetan ning soovin teile kena päeva jätku. Näega.